silger bar samay gündütük sanır, ıdıktır, taptır kergenin, iyelerin, ebelerin, kosebelerin, tatlılığın, tatlı nihilegin bacottağ oluqtoğu, üle bedereğine, Maria Ильинична Игнатьеваны, ауғын 5 сағын томточы толбыт үйрілі күнінен, естеріқтіреттен әғірділелер, онына бұқұрдық әдерлер. Керем аны кейбет. Чугас жонның сыла сығынларын, тапталларын еңерінен, өссі дә ұғынны қолырден алғыспыт бүтеудін аныбыт. Амарақ санағынан, үліға сығынғынан, ән бейеқа өрі қолығыр болағын. Мақтанабыт, таптыбыттен, үйерен долгуен тұран әдерлер кергене кіргіптара көтеуттері сеннері онына қосеннері. Күндетік саныр ұтықтыр саңастарын Российская Федерация онына Сахарис күлігітін үп үліхетін тұйгуна, Российская Федерация орту үріқтәйінің бочуатта үліхеті, Сахарис күлігітін үріғалитін үтілі үліхеті онына бочуатта бетеріне, гражданский келбен белиелек, бүлүүчө наахарын эхилектерин сунтарлуун бочотто олохтоого Зоя Дмитриевна Николаеваны атырже кыйын 13 күнүгер сеттуун 5 саан толбут кере бели бүлүүдө күнүнөн ис сүрөктөрүттөн итиди кистиңни кеген делиллер күн сирин бары керетин аныллар. Биеха угараават болгомтоң аксаават кыхамнин курук сүбе ама күйүс көмө Өйебіл тирек боларын ехін әйеха барға мақтал бұтын әтебет. Ән олыққы мұдыра сығыңынан үліскен үләғынан жоғын олыққынан бейеха бұры бұтығар қолы бұр болағын. Тайбыт Александр Николаевичтің үтіе санағытынан, маңы майғығытынан қаз бей дейбет олығыр ұраты оруылла ақытын күру көй дейбіт онына үрдіктік сығыналығыбыт. Ытыктыр кебитигер оголорун сиеннерин чугас жонун тапталларыгар сыла сыяннаргар аксабат кыхамнеларыгар уйдаран кинилер ситихилеринен кынаттанан үйрүү көтүүк теллек уһуннук жоллоохтук олороргор багарабыт диен эгерде айгаен этеллер иккис жөппөнтөн Покровскайттан уула хаантан Жукускайттан Лебедевтер жегергеттере. Жоғын маңы күн күбей тапталлақ иелерін, әйәғәс әбелерін, бастың маңы әжейдерін, жекірген тұтақ кейтін. Российская Федерация онна Сақыр Республикадын үпілерін тұйгына, Российская Федерация орты өрәқтәхінін бачуаттақ үләйті, Сақыр Республикадын өрәғірейдін үтілің үләйті, бачуаттақ бәдірәне, гражданской келбен бәлейлің, бүлүүчен наакыры нэхилектерин сунтар улугун бочоттаах олохтоого Жукускайдагы финансовый экономический колледж преподавателе Зоя Дмитриевна Николаеваны кыры кыгыннаах сандал саастаах саман сайыннаах көмүс күһүннаах орто дойдуга окко түһөр оңогуута серге түһөр серебеин төрага түстеммит алгыстаах күнүнөн атырджа кыйын 13 күнүгер сеттуун 5 саахын толбут үбүлүйдө жоро күнүнөн истиңник эгерделиллер бастын бага санааларын аныллар. Эн жоғын олоққынан, үліскен үләғінен, маңы майғығынан, үтіе санағынан, сетихилақ үләғінен, салаяр талаңынан бейеқа қолығыр болығын, әйгінен бейге кейін тұттабыд. Бейеқа бірбітігір құрук сөйбе ама, күйіс көмі, өйебіл тірек болырын ехін барға мақталбыдын әдәбіт. Әтік маңы сақа далбар құтынығар, тұмыс тұттар қолығырын ғостыр кейбетігер, оғыларың, сеннерің, жүгіз жының тапталарығыр бігенен, істің әйрек сұхырнарығыр, өйебілерігер ойдаран, олықтың үйрүйіні керені әрі сомсын, өр сылларға әтәңі олырғыр, іс сүрақтан бағыра біттен үтеуіні түстілдер, Жукускай қораттаны ғавитсыннар Николаевтар, Памуфақтар, Папуфтар, жегіргеттірі. Алас дыргыл нөлсі таң
Тапталлах иелерин, эбелерин, кос эбелерин, үйе білуіне хилеген бочотта олықтоғы педагогическі үлі бетеріне, РСФСР үйрегіритін туйгуна, Анисия Гаврилевна Лазареваны үбілуйдәх ауғын сағынан іс сүрәктен әғаддәлілдер, бараммат мақтал үйелек таптал ихрақтынларын анылар. Бүгін олығын кәрәбеде күнігер әйеқа тапталлақ кейбітігер чеген чебдік дұрубияны, үтімен үгіз үйілігіні көтігіні, чугаш жының тапталларыға рұғыттанан жоллоқтық олырығыр бағарабыд. Тапталлақ кәргенгінен Григорий Ивановичтің бейін түйет сыл бейлгі олырын, түйет оғыны түретін атақтырығар тұруыран, күйіз көмі, сүбе ама, өйбіл болбық күтігер барға мақталбытын әтебеддейлер. Естің әғаддәні күтті оғылыру кейіттері сиенлері қос сиенім. Кен дұттары күндетік саныр обастыр кейлергер, тапталлақ кергенігер, қығымнелақ ағаларығар, әліккей әхелергер, қос әхелергер, Василий Дмитриевич Поповқа бұ ұрты дойдыға түрен өскен, сәтті 15 сағын тұмтатшы толбыт кере бәлі кемінен істің әхірақ әғардәлерін тердәлер. Әйәғәс майғың, бұлғас өйің, оғарабыт қамның бейеқі құрық сырдық қолыбыр болар. Толқойдабықын тобыла, санабықын сарғылы сырыттен алғыз бастыңын аныветтілер Василий Дмитриевшке әғірдені күтті кергені оғылыры, сиенлері, қос сиені, кейіттері, көтуеттері өлі үхіметтен әжиерлейді онына аймақтыра. Истинник таптыр күндү кергенигер, иелеригер, эбелеригер, кос эбелеригер. Бүлүү улуун өкүндү нелегер олорор Елена Николаевна Даниловага сеттун 5 саан толбу дүтү маны күнүнөн эгерде эгелгетин анылдыр. Бүгүнгү үйрүлөр түгөнгөр, олоктор көстүбүт күндү күмүс кийибин, күн сирин көрдүрбүл истин тапталынан угуттабыт бүтү кийигина ийиппит тапталла күн күбей ийебитин. Әйіғас әбәбетін, қос әбәбетін, іс сүрәқпететтен ең тұран ететік істіңнік әғаддәлейбет. Күсіғы болан айылыңын орты дұру дойдуға, кәрі сәмей көстігінен кергетенген, айылығыт аналғынан ағабытын Иван Василевығы көрсіңгін, сүрәқпінен сөбілігін ала дейтерінен, ал от оттуынан оғыну ұруыны тәнітен кәскілбетін түстәтігіт. Күнді кейбітігер үтіе дұрубияны жолла қолығы бағарабыд. Үйелерге остубат тапталы мақталы аныбыд. Ән кәрі бәйіғар тапталбытын еңеребіт, үтіе майғығар күру күрдіктік мақтанабыд. Біхіге егін олыс күйіске таптығыбыд, нарынлық қуғабыд, сырлатчы сылғыбыд дейін. Ис сүрәқтен әтәлілер тапталла кергені ұйбан, оғылырын жие кергеттірі Степановтар, Мухиннар, Даниловтар, Семеновтар, Коркиннар, Никифоровтар. Старый рекрет
kergen ağa bahılığın, ötüktür kündü kergenin ağalatar ağaların, ehelatar ehelerin Igor Ivanovich Bayışıvı septon sağın tolbut kerebeli übülüğünen, ayı sergerüptemit algıstah gününen istirahtırıktan ağırdeliller taptır canan. Bağırabıt ilgarı kiyer ilgen, kırcıgı verinmekke, senlerin içerikleri ger, barıbıt taptalıgar uguttanan, aymağ bile canın atık tabılın ılan, oluğun össü kerkeyen, össü de uğunluk, çallahtık olurur bağırabıt den, kereni kerheliller, kergene oğuluru, keyiftirek, düettere onna, senlere. Taptallah iyetin ebelerin sanastırın Irina Vasilyevna, ağatın ehelerin ubaydırın Semyon Igorovich Sotnikovtarı, Allah'a yeterinen gıl bulan olup buttara biyen sıllah übülüydürinen, kıl kümüs subaybalarından itilik istinlik egandeliyiler, ürünük seteri yeyle ahtıllır eteller. Olukut tukarı üleni öre tutan ütüye sobasta ahtık kürdöntan taksasıl uçutalınan suopparının üleleğine, John Serge Mahtal'ın ılbık kıtınan kiyen tuttabıd. Kündüce omutugar bağarabıd össü de uğunluk jollu ahtık olurup gütugar. Kıtağınak durubiyanı, elbek yüğüdüğünü kötüğünü, ıra sanağı tıllana, bağa sanağı bargara turdun diyen algız bahın, sığılırlar kıstara sargılana, siyenlere Kires Kalcayet'ten Yakovlev'tar, Kandıgat'tan İfimov'tar, Ahlopkov'tar, Korat'tan Ahlopkov'tar, Pavlov'tar, Burtsev'tar. Usuyana kayır bühülegin oluqtoğu Степан Николаевич Болтунову 70 сахын доллар өрөгөйдөк үбүлөйүнен, онна Болтунова Александра Константиновналын бирге олур бүттөрө тёрдан 6 сылынан итийтик истигник тагырделилер онна бокурдук эделлер. Багарабыт эхиякай колубур оңостор үдөгөн жомутугар кытаанык дыгубияны ухун жоллоо олугу үгүз мүрүйүнү көтүйүнү. Үз көмө болар гытыгар бихиге улаханлык мактанабыт. Үлехит бәйәгетінен, маңы майгығытынан кен тоттабыт, сүгінген тұран мақтанабыттен әғірделерін әтерлер оғылары сенлері қос сенлері кейді күтеттірі. Kalan barıda ikisi.
Таптыр кергенин агаларын, эхелерин, өлөн олоктогон, Саха Республикадын тыйдан кайыстыбатын туйгун үлэхиде Афанасий Егорович Винокуровы 6,5 сахын доллар үйрүлэх күнінен ес сүрақтырыттан истинлік агарданилер, нейлэх доллары дерділлер. Кайды түгенне эренер, курутын таптыр күндік ебетігер бағарабыт кытанық дырубияны, оғыларын сенлерін тапталарға рүгіттанан өссілі ұғынлық жаллақты коларығыр. Бейеқа тапталың, кығамның, үтеу сүбең, өйебілің ехін барға мақталбытын дердебіт. Олыққы жылурғын ұхықты баққа, өрі өре көте сүріктен, баға сана бастың тылларын анайлар кергене оғылыры кейді онна сенлері. Күндіттен күнді саңай тапталлақ, жекерген тұтақ кейтін аға бағылықтарын, кергенен амарақ ағаларын, әйеға сәйелерін, Татулуғын ұстатты селенетін ұлықтығы патреп кооперация тұйгуна, ұстатты тағы Нұротнай хор Солбулуват Салиға, Александр Николаевич Колодезниковы 6,5 сан тулар алғыстақ күнінен іс сүрәқтіреттен ең тұран ететік істіңнік әғад дәлейлер оны бұқырды кәтелілер. Санан қоту барыта сатанан істен дуған сытарынан табылла тұрдын. Кытанақ дұрубияны бағарабыт, күйіске-күйіске таптыбыт, сыллыбыт, ақтабыт, әтәңгәрі бол күнді кейбет. Ден сүреғі сып-сыла сейінін толырыр істің тұллыры әтәлілер, әғірдені күтті таптыр кергені Альбина Николаевна, Москваттан, Дюкускайттан, Тааттаттан оғылыры сенлері. Мені қаңылыс ұлуғын өлөчәй нехелеген ұлықтығы, күн күбей иелерін, әйіғістей бәләғ әбелерін Дария Петровна Заравняеваны 6 сағын толбы кәребелі кімінен сақалы саяғастық айқалылыр. Бейгі тұспытығыр ақсабат қығамнен, сыла сығынын, ояғыс тапталын, сүбән аман, бекет рақта болар бұттығығыр күннеті күз көмі, өйебіл боласыл жырынген барға мақтал бұтын дердебіт. Бағарабыт тойгын дұрубияны күн жыл үксіңін білінмәкке, әдірді әрчімменен, сәргәқ саналынан, оғыларың, сенлерің, чүгіз жының, тоғыттырың сылас тапталарынан қынаттанан, мәлде өйірі көте сұрыптен істің әғірдерін ұлталар, қырғыттара көте өттірі сенлері. Yeah, man. Dignity of the mystery.
tündüdü alemiske uğrayıbıt tügenin öydürünü gen ey gün min manna yurabıt hüngü tüyüskiye heber tündüdü alemiske uğrayıbıt tügenin Тапталлах оголорун Светлананы, Уйгуланы, Сунтаргы бужулатыр жақын уон үз күнігер ғыл болар олық оңыстыр ұру тәрінер күндерінен іс сүріқтеріттен идейтік істіңнік әғаддәлейділер, әдәрдерге алғыстырын анығылар. Бағарабыт бары үшігейі, олық құтығар сетігейіні, оғы ұру тәнітен әйелі қиллі қуыстымат тапталынан ұғыттанан ұғын жолло қолығы. Ден Светланаға Уйгулаңға тоқ бар бары үшігейі бағараллар Джукускайттан, Новосибирскайттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан, Ялтаттан, Казаньтан, онна Сахасирин Лустарыттан, Аймақ Біле Джоннору, Поповтар, Ивановтар, Яковлевтар. Yoksa kahari inan bir